Yetu Sacco niyezanaga utungata kiria biashara gukurukira gukiria biashara uguraniri bwa miunda na ngari na kinya uthurania bwa mbesha nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Bakidra gatanete na ni mubango ni jan kada shetara titana mbere ko datiri ungire kurun kada nene matora na nkro kintu kamdaje na arua tori ungire te mwekro mwena mwana mwa mware kumanterire shegembe nento bango gere direte agetidia na mbere ko idira akithithia na ko idira ithithiretie rietorere ijekene muno takana na ne tirwe kana na ne mbiongo ethagira akithithia ne mbia direte ageta na mbere ko idira akithithia guciokeria na tonyire mantu neja na njire karigwatana na ni makeno materi nkroki umenye mwekro junkada wijikene takana. Karibu sana mubango ni jan kada sietu. Wega makena bitabakana Evalini kana Evalini MP wete rotere rwa igembe amwathi wand torene wito mutuate ciari mukuru wito asili wito rari yekene mno kana ntomana. Karibu sana mubango ni jan kada sietu tukana rwa warerero interende cia mwathi kithomo giaku no thomete kana utathomire wi mwana mwari kiaretu. Makena kithomo ndaciamirie ndakinyara ndakinyire kithomo karugendo kari gakomo tuciari twi family ra nini baba agurite kuru bathatu na mami no mwekura munini kiri bonde nandire makena yantu kwithara kwina challenges nyingi muno nandire nya kithomo we ikitagi karakariu na ndacinchioma yora nkomba ndaciumiri ke biashara nya ndi munini muno na murungu nampenda ira narambeta no ntombeta imbeta agwa twika kwina onkomeneru na konge nkendero kuringana nyaku na kamwere kuringana nya miaka ukona yani ni anto baba ingeba kwina nya anto bawetekeria riu waciarirwo ku kwenu nturene na bwakura bwina na bangi mwinde njemu tociariri ndaciarirwe mami agururi mukuru wina ekuru bange baire mami agurwe mwekuru bathatu no menye ora bwe yaburieti no manto ibongu yetayarieti no nto ke manto amainge batu tutomba igukinyira ikyo tocioma yeke ngoni nchioma yambona at least ketha ko tombo kinya bokai na riu kuthiria mantu ja skuru irio wambiririe biashara na wini kana wambiririe mantu jari after mantu ja nde kurekanya na undarekerie skuru inda tonya nira mantu ya biashara mbere nde mpendete biashara na indendete biashara kinya ndi munini na kinya raisi ndo tonya na mbere mambe mbere mbere biashara capital ko naranda thuganirie mbere nduganie biashara ndetere biashara na ndonete kubwa ndamba gutonya thokone ndeta thokone ndona mbukurema mathuganie yambira ntonye mjengo ngeta mjengo na kunya ngeta nkengatwa mukuru mwe etawa gitonga ambigirwe kiao amburi ranthoma ampango yokirwa ndatukwegera nyumba iwa waka osatande ndare awa ngiri 3 ndomba kumane njimbeca iu ndomba kwambiria si biashara iro ndatonyere mantu ne yambo kandu ku mukuru tu yambo kandu etawa mukuru etawa mwangi mwiko ampango ge kuma undone inkomba nango ge iro ndetere ningo ndaswa mtora ombo ntonye kampuni ne ndamwerencha Antonia ndayukwa ningo ikampuni kuma unda atuko yuka ya matunda ningo angikaya na ndembika ya matunda bayende mu gikoyo
na riu eva ni aciari baku baria biashara kana ni mbio ngo yatumire gwethirwo gitonya biashara ni nuntu tonyire mwana muno kuringana na history ya my dad baba ari mu biashara ote pati imwe Kenya atakinya mu biashara na nyama imamu mu biashara na imuremi alafu Dre nyande skuru kwe kazi nyoko wale anduka na mpesa na operator bina ndende skuru de skuru ingi ndetanga ngamutetheri kinduka yunga tuo kumukaraira kuo na ndenda kura ndeno ntobo bwa kwenda nguge na impendete ngugi kuma uyondo kwa twega nyani impendete biashara na ndembona nyanke ya kuthoma mono bandu no ngicoka biashara kuringa na orambiga gwa na ora biashara empelekete bwega itanere wali biashara ene ile wambiririe kuina kana ile wambiririe kwithiro kina kuina makena kwa yaniria challenges nonto ndagire challenges mono mbere biashara na ndibunde na kirundu kya kuina na inda ndari muini we kuma skuru lakini gentu gitarike kumenyekana nonto inda imena ire nonto baba ambira anti kumba kwaria bwega ora kiutu ndara ambira ndari ngita unarume na ndara yare monka ntasiete kaya ire na mbio kurukirite kena na ndio bugania kwithiro kina imanto ya uja family korerwa bwe banyuma kirabo kwende nyabote kuona ande okayerio watego ka na roka mbiria mwanka unda ibonde enda inya yani ndasie kaira inya ni nembo rwa kurwa mbere na ndiro wandikire iru ko runda inete mbere nde skuru nde inete rumbo nde form 2 nde ina rumbo nanda ndasinda kirari tobara twari abo tuina tunde kuina ta inda aero kiewa kia yuku ndandika ndrimbo ndatukwandika ndrimbo ande ndaina eukurera ndae inkandika rwimbo na ndenda ndona yakabitena maana intobira nkothithia no ntonte kona nya no nkwira bira nkothithia ndarekia manto yo ndatiga nayo buru rwimbo ruriko arikana ruini to form 2 ndarikana no ntonda yani ndarikana nderuine raisi reinite sisi ni wana wa Mungu tumuombeni tu tukiomba Mungu wetu naye atatubariki sisi ni wana wa Mungu tumuombeni tu tukiomba Mungu wetu naye atatubariki leo nande we nawe form 2 kumera unande wachokire kuja kuina leo tonye biashara ene kana bando ule school ke kuina ndajere kuina mwaka ene ya 2021 manto ya rumbo ya 2020 ronda amberio chwana ndi mbesa che kuina seriously 2019 when December ironda chwanire ndotenda yukena sindi mwe mwini weto Florence Karani ndayukia namba ndamuringira thimu ndo muringira thimu ambira ndi muchoe ndarira ngarama mwanga ndeta kwa weke thirone ndamweresa ambira ambinira karwimbo kau kwenda wita kuina ndamwinira karwimbo ka tweteni twinde mutharabeni minete rugoro ndamwinira tweteni twinde mutharabeni ja Yesu twirire meya tweteni twinde mutharabeni ja Yesu twirire meya niro ambirire no wine ambure no ntoina weyete wetete kuina wina mbecha ndathugana ya ni mbecha mitete ampa kimathugania ndathugania ndeta ki Florence agampa mbecha ande wana ampa ndivaisire irambirire rwimbo irothongi no kaina ande uroka thithia wethira ucoe kapitonga kuelekeza urogeta na urogeta ita studio ndanganga nanda kuigwa rompero ndacie inya nande ndaigwa kaikwa studio na indendete gukinya studio no nto indenda kumina na gweta wana gweta wa studio tiro ndeta ankathugania ndeta nkamuri nkwenda kwambiria thoko Florence yatantwira no mundene ywawe akandetera akambira endia uciumie ka biashara na kabanda kau wendagia one kithero ketatia ukomba guciukia no rura riu kibanda ikathumbi nandi rura kabanda na appointment kabanda ndona gati kwenderea ndacitaniria ndio ndathugani ndamenya ndamwira ndeta mjengo omba mburi mbimbitite ambira kithanda mwe biashara ndeta ndatonya ndajukia mbagi rukiri ndathugania ndaruiro biakwa ndapaki kiondone
ndathugani ndigwa ndirenda witankiromba ngugi onara nkamionera ndeta ndethira ntuko wakwa ngatonya nkaromba ngugi mukuru mwamburia nonto wiyite kuromba ngugi wora itakairi ndamura ndamita na imitite igita riraja muno ambira utiumba ngui wiyanjaindi nandainzi nande indari na tofi ingi ndathoma najo bandu ntari ndi gutigana nayo ndara tofi na noyo ndekirite antaga maguru ambira ari ugwe mare ari manto na mjengo utiumba takira ndanjiria kuthugania ndamenye kiratu giki gituma nkaga ngugi ndeta ndacoka ndeta makutano indara chiringi 150 ndeta ndora tusilipas ndarita tofi ndekira kiratu mbagine ndekira karatasi ndekira mbagine ndeta ngina ndi ndokinya kwi yambite tekene kona ntaye inambitite ndetite buru na mutu otheri ndethira nyumba ingi wakwa ndethira mukuru umiro muraza eta wa Gitonga ndatonya amburia ndamukethia akethuka ndarunga mau ndamura mukuru ingui nkuromba riu ndamwitire u amburia ukomba ngui ici cietu ndamwira nkageria ngaita ambira ukageri kithota itakairi utumbe ndamwira itu baba mitete miaka yumwe miaka 3 mpango ina ngaita riu ntamigeria kairi makena mukuru ambigirwa kiao ambira wina manda kwangu ijo gaita ndamwira akiwa mpanga ita ambira reta nambe kwe thimu kethero komba ngui ngui ndamwana mbe thimu rwini ibara ngui koroga ndatonya ngugini ndeta magena ndanengero siko kya muthetu muke muthanga ndagerio tagari ntiumba andre mama ngi weta wa Esther ya undi ona nte komba ngugi ambira mamu thitha yukenda weta atia kenda utikabutwa ngugi ndarita ngugi thaa 4 cia kinya mukurura ari contractor eja anjirie kuthomera ndi mukurura era fomani Gitonga ya mure gikoretere anja inji ngugine Gitonga atikumenya no akurirwa ndanjirie ndi kuromba na nkoro mama ambira kiranga muthanga igwo kwirira ukabutwa ambira mugerera muthanga kwina gitangi no agera gitangine amugerera muthanga twakoroga kwa kinyogoro mukuru amburia thina ciakwa ndamura mukuru kamye thina era ndi nayo utimbata ngugi amburia kawina thina kari ndakiro ndamwira unditeke niko na inkwenda mbecha ndamenya ndamwisia wini ate mpangugi na ndi uroka thithia uri mpangugi nani mathaya skuru ndakinya ndita kirasi ni ogoro nkaumira thaa 11 ngeta ngugi mukuru ambitikiria nda ampete ngwe kwegera nyomba abundi bake bayaka nani nkwegera ndene omenau ndamutega nkoni mukuru mukiri murungu nonto imukuru ndantu batuko ndari cia tukwarago nkero mukuru wo kwangu utheri u atigo kiutheri ndabera uni mukuru nkumona imurungu mutumireta na mpangugi mukuru ampere ngoi makena rita ngoi miegire kiwe ndekere mbesa ciakwa ndona ndina mbesa cio bangiri 60 ampa mbesa yu kayokia ngeta ngacheva ciakwa na ndira mumo save mbesa ndekwanye tubesa ngeta ngachwa Florence nandi kamwira misi ndonere mbecha amburie na tamwira ntetera mjengo na ndathunguma ambiri bunda kwira una ndi bumpenda mtu kuthuganio no geta kuraya Eva njoeta ambikia studio karita ndwimbo cia mbere na orombitaira producer una we ndwimbo temenya na ta cia karira cia thuka na nkuthiria tubesa nte kumikaire ambira nsoke studio ndasoka studio are onde kondera rwimbo ndaumira ukaire ke Florence ndeta nkirira kwawe ndathiri kwawe ntuko ithatu nkimurira ira kimwira ende na arombigerie kuthukwa producer na ntunyire mbesa Florence itire mbesa muko yawe etambike ke producer onge ndaritirwa ndwimbo ndarekondi ndwimbo ciakwa mwanka ndaone nkorekondi cionthe alafu anchwira kwa video bandu ndeta ndathithirwa video kuma wiro rwimbo rwambiririe after rwimbo rwekwambiriria iro runda thuganagie ndi no ntonye biashara na tubesa tura twatigarire aja nthiguru iro ndathuganagia na tankathithia atu ndeta mbetete kithirone na uswa skuma na spinach cia kwendie kibandene nda iro ndaita na mwiko nkamuromba ngugi ampa nkonora no kontumira botho gukuringa na muriho ira ngutu nditu nkoni mbesa ciothe mbesa ira nkona nyitu ntete ambere tonye biashara ni rumbo ruriko ina ndi wita ndumbo cia kuri cia mbere ndaritire rwimbo rwitwa Musene ari amwe nani mwathani mathina twiteni twinthe mutharabene
na rwimbo rurungi rwitwa niko na mndosi wangu. Twinire musene na rurungi uga ria mwanani. Rwimbo rwina musene musene tigane ni nayu sindano ya musene nike kwaragania musene musene tigane ni nayu sindano ya musene nike kwaragania area mwenani area mwenani area mwenani ntomba ikomaka area mwenani area mwenani area mwenani ntomba ikomaka ndetete mono ngeso agotethio mwito ywa mauruna nogete mono ndetakire ujo ate kuonekana ndetakire uronge ate kuonekana ndatega rutere ndatega rurungi ndatega bwa nyuma ndatega bwa mbere ndatega bwa nthi ndatega bwa iguru ndona mwathani aria mwenani. Rurungi niko na mndosi wangu. Niko na mdozi wangu hawezi akaniacha, hawezi akaniacha, Yesu ni mdozi wangu. Na kumira na ndio gwita ndumbo ciaku ira wambiririe biashara ira withirite ugitithia na mbere kana nate utunyire biashara ino. Kumira ukindu imbo ira ndayukagia tubesa turia twatigere ki tundathithia tu ndwimbo ndatonya nandi ndamua tonya biashara ene mbokando nandi ndeta Nairobi ndarara kwa mayanku ntuku inkai ndaria wenda muri mantu ya biashara ambiro tithina iro tweta twatonyana na antu bangi baba barungamirite kampuni tukaromba ngugi na Murungu atwetikirie tukona kuma wamburia we serious gwita ngwe kana te serious ndamwira ndi serious kawe nyandere kithakene akindi yone murigo ndacitaniria mwanka inyanto ba kampuni bonga bona ndi active nonto indetire ndorua wina mo komba ndabera inkomba ndabera bukamene ni ura kamwere kang'ana kanora pukona yakanyi yora nkomba batheka na indombanire makena andi ngugi mbiwithagiro kirithia na mimbi ukinyira antu baku na witango geku kuma ntereri kugwita ntereri ku nditango kwa makena ntere iji segmenti kithirone kithongo ikweta imkionyo yani area segmenti ore kari mwanka inyegembe ngitete ngeta mwanka Kampala makena imbiwithagiro kirithia muno Pedera ngetuja mbokando. Mbokando iri ko tuja. Tuja isi ya export na isi ya maguta. Yeah. Na isi tamate nkere bara bandite mbokando kenda bakoreta ira na ndio obagura ira no gurate. Mimbi kwina na kwina fuete. Na tware kanine yumba imweri ne yo mwanja yo enano ria twambaire ni na isi ya loko avocado. Kenyeji na andre tuyukaia cionde twatucia maguta. Yeah. Mbokando igwa witotua kana wire antu baku bara betotua kana nate uthithagia na mimbi mtu akethire nacio akenda kwenderia na atomba kwithire gukinyira arimbara bainge makena ibambize na bena mbe ko baba inge nyati yakora kabanchwa na thimu na imbara ya nari bakwa ndirangu tombokando na kinyambira mbitete gutumba kikishangu iki antu bakwa ningo mundene bagutua ngakikisha ba mutejora bakore bamurimi gwa gutua batayo enyange kenda mwaka yunge mbaga mutwe yakwaga matunda ngakikisha nkoyo menyera nonto yu mutejora yeto mbyo mpandikite na murimi ora no mpandikite kenge makena kira menyaira ni arimi murimi kinyogeta uketa muntu akare okwenderia murigo jwawe ukamwariria buthuku no kamumena no are okwenderia narua rojo agakwenderia makena yeah. Na tawira arimi baraba obagurera bokando na nkoroki membi bangi baraba handite na bethirite mena thina yaguri bombo bakwira arimi barabange bandite mitembo kando murimi makena kumwariria kuigwa nontu bobo nontu nyokerio muteri kwi baraba tethuka na kwi baraba tetethuka kwamba koneria murimi wa mwira igita fulani bokando ikethira yina mbeca na igita riu nkona mbeca na kinya gokona mbeca muntu yo wombo umwareria akona teka uone nonto ibamenyeri ku arimi baigiro makena na bethera beno gwa nonto baba ingi baraba kwe baba rurera tirisia weta ki murimi ukoria murimi murigo wombo mugurira wena ciringi 5 egoro na okethera no murumenye kilo 10 ngande mpenda kwa advice murimi
uwa bati kwithira we murimi ukamenyera munda waku noro gukurira na mbeca ira cio ukiana mutoro ukwira uma nontu bwa mbere brokanisi makena ibathukirie mantu nandi batonya murimi yiru muntu mwakona ya bonthe amba nontu kwiye nangi twetite twenga tutira watwamba tubu gutere ya gutonga nandi inde tanda mwariria after ukara ubiumye biira ndingira thimu andomborekeri ndamwira nitagukamata nontu imbije mantu yara bukurukirite nani oitire rito kana na tari rito kana rejaijire rito kana ore yaijire mbere riambiriri na undari mujengo na makena nontu bara bonde na undegera bambita kana ndaero nikini muna ndatunya kumenana na antu bakimbita ndamborirega monkara kinyira ku kija twekare kumenyeria buru nontu o muntu wende ndetira kuthithia bo embita kana na ndi kwa tweka eka bindi mbitikiri to riu ndandra kinyamwe ndaritikiria nontu nyan korugithe no mpandika nontu mutomba ndombo ringa thimu muntu ambita kana nikatheka mbure ko kutheka na igosebi nkamwira isawa basi mwanka thai kwa tweka ire ito irakurire inyanjere na wombo kuruko ketha kunia ciandiki kana na ciethirwo tutiyi ciako na tawira maybe antu bangi ana bali ni ntu gwambiririe biashara kuma skuru na utonya biashara nene na ndine oithirito gita na mbere na Kumambo buramumba kwira ana bari na banda kama kena kwe babari ete au muntu area to sielewa eza muntu na bwezi kosi wari mu na bwezi tiyo daktari kana iza musiari na thomere ti mwana ari ona we no twana bawe bathomere muno kwingwe batirite imwe cia ivo na nturekerie mwana oku eta na mathugania yawe ora kuigwa ya mwelekeze tena kingwire ndete kwa twika iwe wa control muntu mantu yarakathithia Kiambere asiari ibe kiana bao free makena na musiari eteke mwana we nonto nokona musiari akwa eteke na set free nyama thogani yaku yongwa yethera ye free kuritangoge nonto yaoni ngomba kwa device nyari bange barabo ciethia antu botheri muntu asietekerie na asimenye noe o na kinya kethera kuri antu gitanio uwa wantakena tikumanisho gatura we au wire makena Morungu no wethera we wa ukenda okelia wethera mbara kwi kintu mianko makwe kintu eka akia kusuia mbara kera imbere kumbere omikinyira bomba kobera muntu nasitanerie na muntu akalusio kana weregera ko kwe baba inge muntu erega ira mbesa na uwa asira uni ndara akorita ngwende mware tomba kwata na mukuru ina mbesa ambika boya no rongo ntuko nei makena muntu kasi omia njara ciawe na nyatha yo tenda kai kwenda ntu bate andi waki no te muthako kwenda utumirwa buthuku ende ko keya bia kubiro swita na ni bia ko bia swita turinganire twenda tuendelee Evelyn twerekerie mubango ni jwanka da cietu mimbi na tewira antu bara bathikaira ndumbo ciaku na bakwendete na bara bonitaniria bongo ge mimbi mujengone na uita biashara kathumbi na withagiro gitira biashara entertainment Kora mumba kobera makena imbendete Kuonka murimi ntegete ombokandu ndakurukira gwaku ndakinyanga gwaku wethira urampendeja kana utampenderi imbwendete na murungu abutharima na mite weciare bwega kenda bonagia kuria kibabu kiajaire impendete kinya bara bonde bandakurukaira mjengone murungu abutharime na kinya mukoru wetwa gitongono akwa kwari kirua murungu na kutharima na ara kuonthe ori na murungu atharime family eku na naroso agokorwaga na mbere ngoke na mwisho buruma kena kethinya aciari bakwa ndebere ibwa no nto bombitekerie no nto nyama mio kwa na setete free na netiganaria uni na no te no ndaibwa enkararia makena na imbice na ndombaira no nto nyantu kwe mo sister kwa mbere mami kwa ndombaira uni empeta na rie twende bwate baeta mwandera mami ugampeta ninka kana no twena mbeku no nto na ndiri yetu ira gwatire kana no twena mbeku mimbi murimi urenda kwithire gukinyira kana muntu akenda kwithirwa agigwita kiathone binire gitemerera mambo ja bingo da okia gwithira wena kiatho giaku kio turia ndaka kia murano na inya kiatho kia ruracio no umbite inyani ngashirikia mwana babwe kenda inyani ngwe kwa wini yendelea okura no nto wini omwanto meri nkabwana mbe kwa limu 07 95 03 64 65 07 95 03 64 65 no kya kwethira we una no kenda mbina rwimbo rungi ndena rwimbo inyingi mbinete rwimbo lakini nya tanditete nya video no kethira ru murungu na kutharimite na we na nkoro ekiao no wende ndita video imwe no to
na ngatura inya ni ukurika no ndika na mukuru wetwa Gitonga na ingo ampere Murungu no tethia wa support nkarita vindu ingi na Murungu agakutharima Ibega nintu bakwithira gwatanite na ni mubango ni jankatha cietu kwigwa ngugire Everine thirite akithithia na nkuruki wini bwa ora mbiririe na gitanire neta na mbere kwithira gitonya urimine bwa mbukandu na gwita na mbere kwithira kigurira arimi mbukandu na ni gitarira ana betu betite na mbere kwithira bethithi geranio na bathirite mangi geranio ibwa gatutigire ati ana betu ni tugwita na mbere kwithira twiba menyere gitanire mwana enda kwithira gitonya ngugine imwe kana ngugine ingi tugeta na mbere kwithira twiba gwatira turi aciari na turi antu bara twithirite twina gutigira ati ana bane bakwa antu babega mugongo jarujo na nkurukinje kuna njeko ni gweta na mbere kwithia agire gitare ana betu tweta na mbere kwithia twibatonya ngugine ingire gatigira ati mathugane jao jati ukaraja maminu kiwa kana nawe atonyire ngugine ciawe ari mwana munini akumenya uthiria skuru neta na mbere na munkera na ndini ngugi thirite agitige na mbere ngakwenda tuko bobwega nini wakuma keno matiri na kire ana betu bare barinja bonde maita na mbere kwithiro kia mwana mwega kire aciari baku ene jwa Yesu tirire meya tutani twinda mudhara bene jwa Yesu tirire meya tutani twinda mudhara bene jwa Yesu tirire meya tutani twinda mudhara bene jwa Yesu tirire meya no osiete kaya temweya na teona meya Yesu na gotwita mudhara bene tirire meya no osiete kaya temweya na teona meya Yesu na gotwita mudhara bene tirire meya na mudhara bene amwe nani are amwe nani tomba ikomaka are amwe nani tomba ikomaka indete tamono giso agotethio mwitoyo amoruna no yatamono detakere uyo ate kuonekana detakere uronge ate kuonekana ndatega rutere ndatega rurungi ndatega banyuma ndatega bwambere ndatega bwandi ndatega bweguru ndona mwathani are amwe nani tomba ikomaka tomba ikomaka Mubango jwa nkatha cietu ukureterine yetu sako turi na agents betu barabare guntu mwanya mwanya wenda kumenya nkurukiri ngathimu namba 0724 114 444 yetu sako your success our pride.